Hindi ko na video. Yay! Okay. Good balancer yan. Yay! Ay, pita-pita rin lang. Daddy ang may talent. Sweet. Okay, good po. Good girl. Okay. Doon, balik doon. Doon na. Go. Go. Pagod na yan. Napagod na yan. Pagod na yan. Nakakita naman chicks eh. Nasay na siya. Hindi, nagasakay talaga yung sa motor. Nagasakay talaga siya. Siya lang nagasakay. Yay!